Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa auladihi wa azwajihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi alaihim assalatu wassalam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا جميع الصحابة والتابعين والتابعين والمصنفين وحملة القرآن والحافظين وجميع لطريقة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. من الأولياء ونجبا ونقبا ولداد وأخوص وخصوصا إلى سلطان الياش عبد القادر جيلاني قدسه الله سره عليهم الصلاة والسلام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وخصوصا إلى شيخ عبد الوهاب بن أحمد بن علي بن أحمد بن علي بن محمد بن موسى الشعراني. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Wa dumateng tiang sebah kula panjenengan sedaya termasuk dzurriyyahipun ingkang sampun sedo. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo kita semak sangarangan halaman 131. Halaman 131. Wa qad auhallahu ila sayyidi Dawud alaihi salatu wassalamu. Ya Dawud, ya Dawud kadzdzaba man idda'a mahabbati wa idza janna al-lailu nama anni. Wa kana sayyidi Ali al-Khawas rahimahullahu ta'ala yahussu ashabahu katsiran ala niyati qiyamil lail wa yaqulu inna syari'a qad rattabat thawaba 'ala niyyati la 'ala al-'amal. Para mustami'in rahimakumullah, kesempatan pada malam hari ini kelanjutan daripada yaitu pembahasan yang berhubungan dengan qiyamul lail.
Waqad auha lan teman-teman wus paring wahyu sapa Allahu Allah paring wahyu ila sayyidi Dawud alaihi salatu wassalam paring wahyu marang Sayyid Dawud alaihi salatu wassalam alaihi iku muga-muga tetep ing atase Dawud Sayyid Dawud as-salatu utai rahmat ta'zimi Allah wassalamu lan ruba-rubani Allah. Ya Dawudu, hei Dawud, hei Sayyidat Dawud, maten nggih ini. Ya Dawudu, hei Sayyidat Dawud, kadzaba usgoroh. Sapa kang goroh man yaiku wong. Man yaiku wong idda'a kang ngaku-ngaku sapa man ngaku-ngaku mahabbati ing demen marang ingsun Allah Subhanahu wa taala. Di masa kehidupan Nabi Dawud alaihissalam, di situ banyak orang yang mengaku bahwa dirinya mencintai terhadap Allah Subhanahu wa taala. Padahal seseorang mencintai sesuatu itu perlu dibuktikan. Mungkin pembuktiannya dengan bentuk pernyataan, mungkin pembuktiannya lewat perilaku, atau mungkin pembuktian lewat jasa. Iya, lewat jasa. Jadi pembuktian daripada kecintaan ini bisa lewat pernyataan atau ngomongan, bisa juga bersifat perilaku, yang ketiga bersifat jasa. Kalau dalam bentuk ngomongan, mereka pernyataan pilih. Statement atau pernyataan itu mengandung kata-kata kecintaan atau kesenangan terhadap Allah Subhanahu wa taala. Menawi bentuk perilaku. Nah, bentuk perilaku ini harus ada bukti bahwa perilakunya itu bisa dilihat dengan kasat mata oleh orang lain atau siapa yang dicintainya itu. Nah, kalau lewat jasa, artinya memberikan sesuatu kepada orang yang dicintai, mungkin dengan jasa berupa barang atau bentuk jasa yang lain. Nah, ini. Jadi pembuktian rasa cinta kepada Allah Subhanahu wa taala ini perlu dibuktikan dalam bentuk pernyataan, perbuatan atau dalam bentuk jasa. Nah, mahabbah atau rasa cinta ini dalam istilah tasawuf adalah salah satu makom. Nah, salah satu makom. Artinya posisi diri yang diperoleh atas dasar mujahadah. Jadi posisi diri
yang diperoleh atas dasar mujahadah atau riyadhah pada Allah Subhanahu wa taala. Cinta dalam istilah tasawufnya disebut mahabbah. Ini ada beberapa pendapat daripada para asfiya ahli tasawuf yang mengemukakan tentang pendapatnya masing-masing. Seperti pendapatnya daripada Syekh Al-Junaid menyatakan bahwa al-mahabbatu mailul qulub. Saya ulang, kula wangsuli malih. Al-mahabbatu mailul qulub. Ma'nahu ayyamila qalbuhu ilallah wa ila ma lillah min ghairi takallufin. Dan ini pendapat Al-Junaid menika tercantum dalam suatu kitab namanya kitab At-Ta'arufu li Madzahibi Ahli Tasawuf halaman 128. Nah, 128. At-Ta'arufu li Madzahibi Ahli Tasawuf. Nah, al-mahabbatu yang dinamakan mahabbah atau rasa cinta adalah mailul qulub, kecenderungan hati. Al-mahabbatu utawi mahabbah itu mailul qulubi, yaitu kecenderungan hati. Dan misalnya seseorang mencintai terhadap Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, ini hatinya ada rasa kecenderungan. Nah, kecenderungannya itu perlu dibuktikan dalam bentuk pernyataan. Pernyataannya dengan apa? Mungkin dengan bentuk asana ngalembono dumateng Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bentuknya apa? Dalam bentuk bacaan sholawat. Dan mungkin Habibi ya Rasulullah Muhammad ibnu Abdillah Habibi ya Rasulullah Muhammad ibnu Abdillah alaika salam. Nah, ini dalam bentuk pernyataan kecintaan kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maknahu utai maknane mahabbah. Maknaha utai maknane mahabbah. Yaitu ayyamilu yento bakal condong apa qalbuhu atine wong. Ayyamila en arep condong apa qalbuhu atine wong, condong ilallahi marang Allah Subhanahu wa taala. Karena mahabbah kepada Allah, maka hatinya condong kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa ilama lan condong maring bareng. Wa ilama lan condong maring barang lillahi yang semata-mata karena Allah, bukan karena yang lain, bukan karena ini, bukan karena itu, bukan karena si A, bukan karena si B dan seterusnya. Oleh condong marang Allah Subhanahu wa taala min ghairi takallufin, kelawan tanpa beban sama sekali, tanpa terbebani sama sekali. Nah, ini adalah pendapat daripada mahabbah yang dikemukakan oleh Syekh Al-Junaid. Nah, itu dalam kitab Fit-Ta'arufi li Madzahibi Ahli Tasawuf halaman 128. Nah, para mustami'in rahimakumullah. Juga ada pendapat yang dikemukakan oleh Syekh Abdus Somad. Syekh Abdus Somad.
Syekh Abdul Somad itu nama lengkapnya adalah Muhammad bin Isa bin Abdurrahman bin Abdus Somad Maula Sa'du bin As Al-Quraisy ingkang sedo tahun 203 Hijriah. Jadi abad ketiga Hijriah. Nah, Syekh Abdul Somad ini membuat satu takrif atau definisi terkait samian al-mahabbah, rasa cinta. Ya kados napa definisipun ingkang dipun kersakaken kaliyan Syekh Abdul Somad menika. Ahli Somad menika termasuk ahli tasawuf atau seorang sufistik atau seorang sufi. Beliau ini pun kagungan nggih menika satu definisi atau batasan operasional. Al-mahabbatu hiya allati tu'mi wa tusimmu tu'mi amma siwal mahbub wala yashhadu siwahu matluban. Kula wangsuli malih definisi saking Syamdu Somad. Al-mahabbatu hiyallati tu'mi wa tu'ammu wa tu'mi amma siwal mahbub fala yashhadu siwahu matluban. Al-mahabbatu utai mahabbah, rasa cinta kepada Allah atau kepada sesuatu. Ya al-mahabbah iku allati barang kang tu'mi ingkang saged dadosaken kebutaan. Watu simulan saged dadosaken dumateng tiyang dados tuli utawi budak. Ngaten. Dados ingkang dipun wastani buta menika menapa ingkang dipun wastani mahabbah inggih menika menapa kemawon ingkang saged inggih menika dadosaken inggih menika paningal menika buta mboten saged mirsani lan dadosaken talingan menika mboten saged midhangetaken. Tu'mi kang bisa dadekno wuta amma sanging barang siwal mahbubi sakliyane wong kang den senengi. Fala yasyhadu mongko ora bisa nyekseni utawa bisa ningali siwahu sakliyane mahbub matluban kalih nuprih. Ngaten. Lah pendapatipun Syekh Abdul Somad menika dipun dasari kalian hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hubbuka syai' tu'mi wa tusimmu. Hubbuka syai' tu'mi wa tusimmu. Hubbuka utawi oleh demen ira asyai'a ing suwiji-wiji. Kula wangsuli malih. Hubbuka utawi demen ira asyai'a ing suwiji-wiji iku yu'mi iso dadekake wuta. Apa hubbuka wa tusimmu lan iso dadekake budek marang kupinge wong. Ngoten. Ndak karena didasari rasa cinta sehingga sampai tidak bisa memandang sesuatu dan sampai tidak bisa mendengarkan sesuatu. Karena apa? Sangat rasa cintanya kepada sesuatu. Nah ini yang bahaya.
Yang bahaya itu kalau cintanya kepada sesuatu bukan cinta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga makom mahabbah ini apabila dijalankan oleh seseorang sampai tidak bisa mendengarkan sesuatu atau seseorang, sampai tidak bisa melihat sesuatu atau seseorang, yang dicintai adalah melalui ya dengan hati, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala, sampai melupakan sesuatu yang berada di lingkungannya. Nah, ini adalah makom mahabbah. Para muslimin rahimakumullah. Juga diikuti bahwa mahabbah ini bisa didukung dalam kitab Al-Qushairi, Risah Al-Qushairi. Menurut para asfiya itu adalah tokoh sufi atau rijalus sufi. Rijalus sufi, tokoh daripada sufi. Cinta atau mahabbah yaitu mengutamakan sang kekasih di atas semua yang dikasihinya. Nah, gitu. Ini pendapat daripada salah satu asfiya. Kula wangsuli malih. Mahabbah artinya mengutamakan sang kekasih di atas sesuatu yang dikasihi. Nah, gitu. Siapa kekasih itu? Sang kekasih itu yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, itu Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, niki contohipun ngeten. Jadi mahabbah yang diartikan dengan mengutamakan. Contoh cinta pada mata uang, orang itu harus mengutamakan yang menjadikan nilai uang itu sendiri. Nah, dan yang menjadikan nilai mata uang itu sendiri. Kalau orang mencintai kepada emas, ia harus mengutamakan orang yang menciptakan daripada nilai emas itu. Nah, ini namanya mahabbah yang diartikan yaitu mengutamakan. Mahabbah juga bisa jika dengan relevan. Relevan itu apa? Cocok. Nah, atau munasabah, kecocokan. Kecocokan apa? Kecocokan hati. Kecocokan hati. Yaitu kecocokan hati dengan kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan ini contohipun wonten Al-Qur'an wonten yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Ngoten. Nomor 3. Nah, niki. Mahabbah atau cinta. Nah, ini bisa diartikan sebagai ketakutan bila berlaku kurang hormat ketika menegakkan dharma baktinya. Nah, kula wangsuli malih. Mahabbah yaitu ketakutan bila berlaku kurang hormat ketika menegakkan dharma baktinya. Nah, jadi ini sudah mempunyai nilai-nilai satu bentuk kehormatan. Contohipun dirinya merasa tidak terhormat ketika waktu sholat tidak bisa menunaikan tepat waktu. Nah, niki nggih. Dirinya merasa tidak terhormat ketika waktu sholat tidak menunaikan tepat pada waktu. Nah, ini namanya mahabbah. Atau dirinya merasa tidak terhormat ketika melanggar perintah Allah, Rasul dan pemerintahan.
Nah ini juga mahabbah. Jadi situ ada satu bentuk apa itu nilai kurang hormat karena yaitu melakukan sesuatu yang dianggap tidak sesuai dengan mahabbah itu sendiri. Nah, juga ada ini contoh mahabbah yang dikemukakan oleh Abu Yazid Al-Bastami. Abu Yazid Al-Bastami atau Abu Yazid Al-Bastami. Sinten to Abu Yazid Al-Bastami menika? Nah, niku salah satu seorang asfiya ahli tasawuf yang hidup pada abad kedua Hijriah. Nah, menika. Syekh Abu Yazid Al-Bastami menika lahir tahun 188. Sedo tahun 221 Hijriah. Nah, dan jadi ini ki Syekh Yazid Al-Bastami menika gesang atau hidupnya pada abad kedua menuju abad ketiga Hijriah. Lah Syekh Abu Yazid Al-Bastami menika aslinipun nama aslinya adalah Taifuri bin Isa Al-Bastami. Ngeten. Menika salah satu daripada seorang sufi yang mempunyai yaitu kakek mbahe nggih. Mbah Abu Yazid Al-Bastami menika seorang mu'alaf. Seorang mu'alaf dari seorang majusi yang masuk Islam. Nggih. Jadi mbahe kakeke Abu Yazid Al-Bastami menika adalah seorang yang asal seorang majusi, akhirnya ia masuk Islam sebagai mu'alaf. Maka dari itu kalau ada seseorang yang mungkin beda agama kemudian pindah kepada agama yang berbeda atau mungkin agama Islam, ini dinamakan mu'alaf. Abu Yazid Al-Bastami menika kagungan dulur, punya saudara. Kathahipun 3. Sinten menika? Nggih, sedherek Abu Yazid Al-Bastami menika setunggal Adam, sing nomor kalih Taifuri, sing nomor 3 Ali. Lah niki Taifuri itu adalah nama aslinya Yazid Al-Bastami. 3 saudara laki-laki kan saudara kandung yang hebat berhasil menjadi seorang ulama besar, seorang ulama tasawuf besar, hanya satu yaitu At-Taifuri atau Abu Yazid Al-Bastami. Saudara yang 2 Adam dan Ali hanya terjadi orang biasa, artinya tidak bisa mencuat kariernya yaitu sebagai seorang sufi di kalangan yaitu orang-orang yang muncul pada saat itu. Nah ini nah, Abu Yazid Al-Bastami ini juga mendefinisikan, membuat ta'rif tentang mahabbah. Mahabbah atau cinta kepada Allah yang dimaksud oleh Abu Yazid Kulawau inggih menika membebaskan sesuatu yang dianggap besar daripada dirinya dan membesarkan sesuatu yang datang dari perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Artinya apa ini? Jadi mementingkan perintah Allah daripada mementingkan kepentingannya sendiri. Nah ini namanya mahabbah. Nah, ini dalam satu cerita kisah Abu Yazid Al-Bastami pernah
membebaskan atau meninggalkan pekerjaannya. Ngeten. Nah, ngeten. Apa pekerjaannya? Beliau terbiasa bekerja keras dan memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Gitu. Sering doa. Doa dumateng Allah. Lah isine doa niku ngeten. Ya Allah, kula panjenengan cekapi kebutuhan gesang kula kalian yoga kula kalian istri kula. Ngeten. Jadi dongane Abu Yazid Al-Bastami menika inggih menika nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala tentang kebutuhan hidup untuk kebutuhan hidup sehari-hari. Kebutuhan hidup sehari-hari. Suatu ketika doa dumateng Allah Subhanahu wa taala nyuwun nggih menawi tentang kebutuhan hidup sehari-hari sandang pangan lan papan. Akhiripun hatinya terusik pripun? Ingat pernah nggih menika mendengarkan salah satu suara yang suara itu dikira datang daripada suara Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Bagaimana bisikannya? Nah, Rasulullah itu tidak pernah mengajarkan kepada engkau memohon kepada Allah hanya masalah kebutuhan hidup sehari-hari. Jadi kados makome Abu Yazid Al-Bastami menika menawi nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala masalah inggih menika alat atau perabot kehidupan untuk mencukupi kebutuhan sehari-hari menika dianggap orang yang hina. Oh Abu Yazid, awakmu ki wong alim, wong gede, wong ahli sufi, kok nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala hanya masalah makanan sama pakaian. Kok inomen leh mundonga angel-angel leh mundonga koyok ngono kok hanya masalah makanan atau minuman atau pakaian. Nah, ngeten. Dados boten relevan malikados makomipun Syekh Abu Yazid Al-Bastami menika nyuwun dumateng Allah masalah ingkang sepele-sepele kados wonten menika. Nah, akhiripun Abu Yazid Al-Bastami meninggalkan inggih menika doa yang terkait kalian permohonan dumateng Allah Subhanahu wa taala tentang masalah nggih sarana hidup sehari-hari. Nah, ngeten. Jadi izin nggih Abu Yazid niku lek ndonga masalah kecukupan nggih menika biaya hidup sehari-hari bukan makomnya. Lah ngeten niku. Nah, menika nggih dipun terangkan kalian hadisipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu man ahabba liqa Allahi ahabballahu liqa'ahu wa man lam yuhib liqa Allahi lam yuhibbillahu ta'ala liqa'ahu akhrajahu al-Bukhari. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu cinarita saking sahabat Abi Hurairah radhiya muga-muga paring rahmat sapa Allah anhu saking sahabat Abi Hurairah. Man utawi sapane wong ahabba kang demen sapa man. Demen liko Allahi ketemu kalian Allah Subhanahu wa taala. Artinya menapa? Bermuajah kalian Allah. Ndak carane pun pripun? Nah, ngeten. Caranipun kados nindakaken qiyamul laili, maos Al-Qur'an. Ngeten. Lek ngoten ahabba luwih demen sapa Allahu Allah liqa'ahu nemoni sapa Allah marang wong kang liqa maring Allah Subhanahu
wa taala. Niku janjinipun Allah Subhanahu wa taala ingkang dipun ngendikaken kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waman lan sapane wong yuhibbu kang demen sapa man demen liqa Allahi ketemu maring Allah Subhanahu wa taala. Nek ngono yuhib lam yuhib ora demen sapa Allahu Allah taala liqa'au ketemu maring wong kala wau. Dadi wong niku lek demen atau mahabbah dumateng Allah Subhanahu wa taala, Allah badhe mahabbah dumateng tiyang ingkang mahabbah kala wau. Betul nggih? Nah, jadi ada imbal balik, ada interaksi, hubungan imbal balik antaranipun makhluk kalian khalik. Nggih menika hamba kalian Allah Subhanahu wa taala. Mila saking menika mahabbah menika merupakan sana interaksi, hubungan imbal balik antaranipun makhluk kalian khalik, hamba kalian Allah Subhanahu wa taala. Nah, muga-muga kula panjenengan saged mahabbah dumateng Allah, saged liqa kalian Allah Subhanahu wa taala. Lah insyaallah Allah badhe nggih menika liqa utawi mahabbah cinta dumateng kula panjenengan sedaya. Nah ngeten. Ndak bentuk kecintaane Allah kados napa? Nah niku tergantung Allah Subhanahu wa taala ingkang dadosaken. Kita tidak bisa untuk menentukan sesuatu mendikte Allah Subhanahu wa taala. Apa yang diberikan Allah pada saat itu, itulah merupakan mahabbah dari Allah Subhanahu wa taala. Para mustami'in rahimakumullah. Ini juga ada hadis qudsi. Hadis qudsi. An Anasin radhiyallahu anhu. Ngan Jibril alaihi salam. Man ahana li waliyan faqad barozani bimuharobati. Man utawi sapane wong ahana kang nglarani sapa man li maring ingsun walian ing salah sijining wali. Fakot barozani mongko teman-teman ngijenake maring ingsun sapa man ahana bimuharobati kelawan merangi tiyang ingkang ijenaken kala wau. Nah, kala mben sampun dipun singgung. Dadi ngeten. Nah, menawi ada seorang wali kok disakiti. Nah, niku. Orang disakiti, orang yang menyakiti wali itu sama saja mengizinkan kepada Allah untuk memerangi kepada orang yang menyakiti seorang wali kala wau. Nah, sami kala kemben niku. Wa ma tarattu fi syai'in kataroddudi fi qabdi nafsi abdi al mukmini yakrahu al mauta wakrahu Musa atahu wa ma tarattu lan ora rasa ragu-ragu sapa ingsun Allah fi syai'in ing dalem suwiji-wiji fi syai'in ing dalem suwiji-wiji katarot dudi kaya seperti keraguan ingsun fi qabdi nafsi ing dalem nyabut nyawane wong fi abdi nafsi abdi ing dalem nyabut nyawane hambaku al mukmini kang mukmin yakrohu kang geting yang krohu yang geting sopo al mukmin al mauta ing mati wakrohulan benci Musa masa atu inggih menika ing
nggih menika nglarani kala wau. Nah ngeten. Nek ngono wala budalahu minhu padahal kematian itu pasti terjadi. Wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi syai'in wa ma taqarraba lan ora iso nyedhak ilayya male ingsun sapa abdi kawula ingsun bin syai'in kelawan suwiji ahabba mongko luwih demen ilayya maring ingsun min ada ima saking bandingake maring barang iftaratu kang merdoake sapa ingsun alaihi ing atase ma ngaten. Walaya zalulan ora gingsir sapa ngabdi kawula ingsun ya taqarrabu kang iso marek saka abdi ilaya malik ingsun bin nawafili kelawan pira-pira nggih menika kesunahane rasul hatta uhibbahu sehingga demen sapa ingsun maring abdi. Waman lan ing wong ahbabtu demen sapa ingsun maring man kuntu ana sapa ingsun lahu maring man sam'an ing pangungu wa basaron lan paningal wayatan lan ing tangan muayyadan ingkang menika nggih menika tiyang ingkang saged ngokohaken tiyang kala wau. Hadis dipun riwayatkan kalian Abu Dunya. Hadirin rahimakumullah. Nah, menika keterangan saking kitab nggih menika Minahus Saniyah terkait kalian nggih menika mahabbah. Nah, ngeten. Menika masalah mahabbah. Nah, monggo kita lajengaken. Faida janna kula wangsuli malih nggih. Wau keteranganipun ya Dawudu kadzaba manida'ani mahabbatani. Mengaku cinta kepada Allah tapi kenyataannya mereka tidak mau melakukan qiyamul lail. Nah niki sinten menika ingkang dipun maksud nggih menika umat yang berada pada umatipun Nabi Daud alaihi salam. Nah, niki. Jadi namanya tidak konsisten terhadap pernyataan kecintaannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah niku sok-sok wong niku nggih ndak konsisten. Jalukane rena-rena dumateng Allah Subhanahu wa taala. Gitu. Jalukane awake sehat, nggih, mangane enak, pakaiane enak, kendaraane mewah, rumahnya mewah, serba wah-wah semuanya. Tapi kenyataannya tidak konsisten. Apa artinya? Mereka tidak mau yaitu membuktikan kecintaan kepada Allah dengan perilaku atau melakukan qiyamul lail. Nah niki konsisten di situ itu. Ini ya kita bisa muhasabah, meretrospeksi, meneliti kembali terhadap diri kita. Kita itu mahabbah tenanan apa ora? Ngerti nggih? Nah, tenanan apa ora? Cintanya kepada Allah itu tenanan apa ora? Jane ya cinta. Jane ya cinta jane. Bukti ini apa? Ya omong ya cinta kepada Allah. Ya Allah kula cinta dumateng panjenengan. Ya sekarang buktikan kecintaannya itu seperti apa. Pernahkah Anda melakukan puasa sunnah? Dereng. Kak sido cinta. Pernahkah Anda melakukan qiyamul lail? Dereng. Nah ini tidak terbukti. Maka harus dibuktikan bahwa rasa cinta itu menurut daripada pendapat para asfiya, ahli tasawuf, rasa cinta kepada Allah ini harus dibuktikan dengan yaitu qiyamul lail. Wa idza janna mengko tatkala peteng apa alailu bengi.
nama mongko turu sapa man ani dadi ado saking ingsun. Ani dadi ado saking ingsun. Wa kana lan ono sapa kang ana sayyidi bendoro ingsun Aliul Khawwasu nggih menika Syekh Ali Al Khawwas. Syekh Ali Al Khawwas. Rahimah muga-muga paring rahmat hu ing Syekh Ali Al Khawwas. Sapa Allahu Allah Ta'ala kang maha luhur sapa Allah. Yahusu nganjurake sapa Syekh Ali Al Khawwas. Yahusu nganjurake sapa Syekh Ali Al Khawwas. Ashabahu ing para santrine Syekh Ali Al Khawwas. Ashabahu ing para santrine Syekh Ali Al Khawwas. Kasiron kelawan akeh. Kasiron kelawan akeh. Lah anjuranipun menapa? Anjuranipun Syekh Ali Al Khawwas kala wau. Ala niyati qiyamil lail. Ala niyati qiyamil lail ing atase niat tangi salat wengi atau salat tahajud. Nah, ngeten. Terus Sayyidi Ali Al Khawwas kala wau nganjuraken dumateng para santrinipun, para muridipun, para kancanipun dianjurkan supados gadah niat inggih menika nindakaken qiyamul lail. Para mustamiin rahimakumullah. Lah sakniki nuwun sewu. Kula panjenengan sedaya menika sampun kagungan niat napa dereng? Niat pripun? Niat mengke dalu badhe qiyamul lail. Ngoten nggih, mengke dalu badhe qiyamul lail. Gadah niat napa dereng? Nah niki. Penting niat riyin. Penting niat. Niat niku napa to? Ah, niat niku napa to? Awake dhewe niku sok-soke gak konsisten. Kon niate ra gelem ngoten nggih. Lah diupayakan ngoten. Niat itu adalah qasdus syai'i. Napa? Qasdus syai'i. Niat menika qasdus syai'i. Nejo ing suwiji-wiji. Ini ada beberapa definisi atau batasan operasional daripada lafadz niat. Pada dasarnya an-niyatu lughatan al-qasdu wal iradatu wal azamu. Nah, niat niku menurut bahasa an-niyatu uta niat lughatan ing dalam bahasa iku al-qasdu nyejo wal iradatu dan karep wal azamu lan karep kang kuat. Nah, ngeten. Jadi niat niku sami kalian motivasi, kekarepan, kekarepan, kehendak, kemauan, disami. Ini menurut bahasa. Nah, menurut istilah an-niyatu istilahan utai niat ing istilahan ing dalam istilahe itu al-qasdu muqtaranu bil fi'ali. Nyejo kang den barengi kalian penggawe. Nejo suwiji-wiji kang den barengi kalian penggawe dengan pekerjaan. Jadi niat itu tidak cukup hanya dilisankan saja, tidak cukup hanya di batin saja, tapi harus dibarengi dengan satu tindakan atau pengamalan. Ini yang dinamakan niat.
Nah, niat ini juga didasarkan atas sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyati. Innamal a'malu angin pestine piro-piro amal iku binniyati dan dasari kelawan piro-piro niat. Tegese innama sihatuha angin pestine benere niat laka maluhu ora mergo kesempurnaane niat iku wajibu wajib apa kornuha barengi ing amal inda awalil afali ila akhiri ketikane ngawali nglakoni ing penggawean. Nah niku keterangan wonten Fathul Mu'in halaman 5 ngoten. Ingkang dipun karang kalian Syekh Zainuddin Al-Mulaibari. Ngoten. Jadi niat niku mboten cukup di batin, harus diikuti dengan perilaku. Harus diikuti dengan perilaku. Dan iki wekdalipun sampun telas nggih. Telas. Kita lanjutakan, kita teruskan nanti untuk hari berikutnya terkait kalian niat. Monggo kita sesarengan aurat aurat muga-muga wabah corona dilenyapkan oleh Allah Subhanahu wa taala dari permukaan bumi Indonesia khususnya dan di seluruh dunia pada umumnya. Nggih. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Li khamsatun udfi biha haral wabail hadima li khamsatun udfi biha haral wabail hadima al-Mustafa wal-Murtada wabnahuma wal-Fatima li khamsatun udfi biha haral wabail hadima li khamsatun udfi biha haral wabail hadima al-Mustafa wal-Murtada wabnahuma wal-Fatima li khamsatun udfi harul wabail hadima li khamsatun udfi biha harul wabail hadima al-Mustafa wal-Murtada wabnahuma wal-Fatima. Al-Fatihah. Alhamdulillah minasyaitonir bismillahirrahmanirrahim. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad
على سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد حمدا يرضي نعمة يكفي مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجه سلطانك اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا عيبا إلا سترته ولا هما إلا فرجته ولا طفلا إلا ربيته ولا مريضا إلا شفيته وصلحته ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها يا رب العالمين اللهم ارزقنا الحسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة اللهم انفعنا بما علمتنا ما علمنا ما ينفعنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والفحشاء والمنكر ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.